En este video enseñaré la auscultación pulmonar. Es importante ver las vertientes en las cuales se va a colocar el estetoscopio y con ayuda de este escucharemos los sonidos que genera al momento de respirar. Hola, buenas tardes. Yo soy el enfermero Abdiel Martínez. Voy a hacerle una auscultación pulmonar. ¿Me permite, por favor? Una vez indicándole al paciente lo que se le va a realizar, empezaremos con la auscultación pulmonar con la ayuda del estetoscopio. Es importante destacar que al momento de hacer la auscultación pulmonar tenemos que intercalar las vertientes. También se le pedirá al paciente al momento de estarle auscultando que expire por la boca y exhale, para así poder escuchar la respiración al momento de que inspire. Bueno, eso sería todo por el video. Muchas gracias por su atención.